Mi nomber ta Mirkla Nava di Stichting Monumentenfonds Aruba. Dia diesinco di september nos tin Open Monumentendag, organisa pa Stichting Monumentenfonds Aruba hunto cu diferente partnersnan. Nos a scoge pa habri diferente monumentonan den Oranjestad y nos por bishita e dia aki diestres diferente monumento y wak parti paden tambe con nan ta. Mi nomber ta Ricardo Arends. Hunto cu Stichting Monumentenfonds nos ta organisando Open Monumentendag 2024. E evento ta cuminsa aki unda nos ta na Weststraat, anto ta bay tin 12 monumento habri, 13. E biaha aki nos ta duna e publico e oportunidad aki pa bishita e monumentonan parti paden y conoce un tiki mas di e historia di esaki. Diferente monumento ta bay tin porta na mesun actividad. Entre otro Museo Arkeológiko ku Museo Históriko ta bai tin nan mesun aktividat, pero tambe ta bai tin monumentonan ku ta nan mesun aktividat en si ku bo por drenta, wak paden anto siña un tiki mas di kada monumento. E idea ta e aki nos ta organis'é pa promé biaha huntu ku Hulanda. Simultáneamente na Hulanda tambe tin Open Monumentendag den e wikènt aki i e idea ta pa nos por evaluá e evento i huntu ku tur e otro islanan, Den Reino nos por kuminsá organisá anualmente un Open Monumentendag. Di dies or pa tres or bo por bishitá i tambe disfrutá di diferente aktividatnan na e monumentonan ku ta bai ta habrí i tambe bo tin chèns di partisipá i gana premio ku nos lo menshoná di tres or pa sinku or na e closing event na Postkantoor unda ku tambe nos ta bai tin live band Tsunami ku nos pa disfrutá di e momento aki. Alright, keme no faya esaki, dje sinku di sèptèmber Open Monumentendag. Nos kier invita henter e pueblo di Aruba pa bin disfruta den famia hunto cu nos dia diesinco di dies or pa cinco or. Lo tin diferente actividadnan y asina pasa un dushi dia den famia y celebra cu nos nos herencia.